Takwa merupakan sebuah gelar istimewa nang Allah berikan kepada seseorang nang telah menjalani serangkaian ibadah dengan sempurna, sehingga kada seberataan urang nang menjalankan ibadah berhak mendapat gelar takwa ini. Demikian dipadahakan Ustadz Ilham Maskuri Hamdi wayah kultum jeda tarawih malam pertama Ramadan 1443 Hijriah di Masjid Mujahidin Banjarmasin Barat. Mari kita umpati habar nang satu ini. Salat tarawih di malam pertama Ramadan 1443 Hijriah di Masjid Mujahidin dipenuhi jamaah malam Sabtu, 1 April 2022. Masjid nang tepat berada di pinggir Jalan Belitung Laut, Banjarmasin Barat ini kada hanya melaksanakan salat tarawih, tapi jamaah jua mendapatkan tausiah sebelum melaksanakan salat witir. Di jeda salat tarawih awal Ramadan ini, Takmir Masjid menghadirkan Ustadz Ilham Maskuri Hamdi. Dalam tausiahnya menyatakan bila takwa merupakan sebuah gelar istimewa nang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepada seseorang nang telah menjalani serangkaian ibadah nang sempurna, sehingga kada seberataan urang nang menjalankan ibadah berhak mendapatkan gelar takwa ini. Takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dibuktikan dengan budi pekerti nang luhur. Menurut Ustadz Ilham Maskuri Hamdi, kedatangan Ramadan adalah untuk membentuk sikap takwa sebagaimana bunyi ayat 183 di dalam Al-Quran. Takwa merupakan harapan nang harus ditanamkan oleh setiap urang nang menjalankan ibadah. Karena takwa merupakan derajat nang paling mulia nang diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada manusia. Ustadz Ilham Maskuri Hamdi menyatakan, sekecil apapun kebaikan nang kita lakukan akan dinilai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu pula sekecil apapun keburukan akan dinilai Allah pula. Ilham Maskuri Hamdi mengajak bubuhan jamaah untuk mengasah pengertian tersebut lebih kuat lagi di bulan Ramadan ini. Karena puasa melatih untuk menyadari lantaran Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan kegaibannya mengawasi seberataan makhluknya. Memasuki awal Ramadan ini, saya teringat dengan satu hadis dari Rasulullah yang diriwayatkan oleh Ibnu Huzaimah. Rasul mengatakan, "Atakumur Ramadan sayyidus syuhur, famarhaban bihi wa ahlan. Jaa syahru Ramadan, jaa syahru siyam bil barakat, fa akrim bihi min zairin huwa." Hadis ini saya kira dapat menjadi panduan bagi kita untuk memulai langkah kita untuk memasuki Ramadan ini. Ujar Nabi, "Atakum Ramadan sayyidus syuhur." Telah datang kepadamu bulan Ramadan, seutama-utamanya bulan. Famarhaban bihi wa ahlan. Kata-kata marhaban ini kan banyak ditulis, diungkapkan, "Marhaban ya Ramadan." Nah, dalam hadis ini Nabi mengatakan, "Famarhaban bihi wa ahlan." Apa maksudnya? Marhaban itu diambil dari kata rahiba. Sementara itu, pelaksanaan kegiatan keagamaan di Masjid Mujahidin Banjarmasin Barat ini mematuhi protokol kesehatan COVID-19 sesuai dengan anjuran pemerintah.